أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد Okey, kita berhenti dulu di ayat situ ya. Terjemahan makna ayat. Tilkar rusul. Tilka itulah ya, itu isim isyarat. Ar-rusul jama' atau plural dari rasulun. Kalau seorang itu rasulun. Kalau dua rasulani, tambah alif dan nun, dan kalau tiga rusulun. Ini disebut jama' taksir. Okay. Tilkar rusul faddalna, kami lebihkan. Faddalna, kami lebihkan. Ba'dahum ala ba'din, sebahagian mereka atas sebahagian yang lain. Kami lebihkan mereka dengan sesuatu yang tidak ada pada orang lain. Itu disebut tafdil. Faddalna, faddala, yufaddilu, tafdil. Dia punya root wordnya. Fadilat, ada kelebihan ya. Minhum, di antara mereka, man kallama Allah, ada yang Allah berkata-kata langsung dengan dia. Wa rafa'a ba'dahum darajat, dan sebagiannya Allah meninggikannya beberapa darjat. Darajat jamak dari darjah, degree ya. Sudah jadi bahasa kita. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, dan ataina, kami berikan Isa ibn Maryam, kepada Isa putra Maryam al-bayyinat, beberapa bayyinat. Di sini makna al-mu'jizat. Bayyinat jamak dari bayyinatun. Kalau satu itu bayyinatun. Kalau tiga ke atas, lepas ta itu ada alif dan tambah alif, kemudian ta'nya terbuka, jadi bayyinat.
Literally bermakna penjelasan-penjelasan atau keterangan-keterangan yang nyata. Bayan maknanya kan explanation. Segala sesuatu itu jelas disebut bayan. Al-bayyinat bermakna al-mu'jizat di sini ya. Wa ayyadnahu, dan kami perkuat, qayyadna, qawwayna, kami kuatkan dia. Ayyada yu'ayyidu bermakna qawwa yuqawi, menguatkan. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, dia dengan ruhul qudus, yakni Jibril alaihissalam. Walau syaa Allah, dan jika Allah menghendaki, kalau Allah menghendaki, maqtatala, niscaya tidaklah berbunuh-bunuhan, alladzina min ba'dihim, orang-orang yang datang sesudah rasul-rasul itu, min ba'di ma ja'atumul bayyinat, sesudah datang kepada mereka beberapa macam keterangan. Iqtatala maknanya saling bunuh-membunuh. Wazan ifta'ala. Kalau qatala maknanya membunuh, qatala membunuh, yuqatil. Iqtatala saling berbunuhan. Itu lil musyarakah, wazan lil musyarakah. Baik, walakin ikhtalafu, akan tetapi mereka ikhtalafu, berselisih. Ikhtalafa yakhtalifu ikhtilafun, rututnya ikhtilaf. Wazan ifta'ala, ikhtalafa. Walakin ikhtalafu. Faminhum, dan ada di antara mereka, man amana, yang beriman. Wa minhum, dan ada pula di antara mereka, man kafara, ada yang kafir. Walau syaa Allah, seandainya Allah menghendaki, maqtatalu, tidaklah mereka berbunuh-bunuhan. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, akan tetapi Allah berbuat apa yang dikehendakinya. Taib. Dua-duanya sama aja. Ya. Taib. Ayat ini menjelaskan kepada kita tentang darajatul rusul, darjat, kedudukan, ketinggian para rasul itu berlain-lainan, dan menjelaskan tentang atba'uhum, pengikut-pengikut mereka. Ada yang mukmin, ada yang kafir. Sementara ayat ini hubung kaitkan dengan ayat sebelumnya. Pada ayat sebelumnya Allah menjelaskan kepada kita tentang kisah Talut, Jalut dan Daud alaihissalam. Lalu Allah menyatakan di hujung ayat 252 itu, tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqqi wa innaka laminal mursalin. Wa innaka laminal mursalin. Dan sesungguhnya kamu, yakni wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, benar-benar salah seorang di antara para mursalun, nabi-nabi yang diutus menjadi rasul Allah. So, mursalun jamak daripada mursal, dan Muhammad itu salah seorangnya. Berarti ramai ya rasul-rasul yang diutus oleh Allah sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kisah itu disebutkan, diceritakan, diwahyukan oleh Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada manusia. Dari mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengetahui kisah itu? Minal wahyi, dari wahyu yang Allah turunkan kepadanya melalui Jibril alaihissalam. Ini kerana Muhammad itu kisah itu dibagi tahu oleh Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi bukti dan dalil bahawa dia adalah seorang rasul yang diutus oleh Allah. Kerana Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wasallam sebelum ia diangkat oleh Allah menjadi nabi dan rasul, dia tidak tahu apa-apa. Kerana dia seorang ummi.
Dalam surah 42 ayat 52, surah Asy-Syura ayat 52, Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Ayat berikutnya ini yang jadi kita ambil sebagai dalil. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Itu ayatnya. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Dahulu kamu ya Muhammad, sebelum ini kamu tidak mengetahui apakah itu Alkitab, apakah itu iman. Walakin ja'alnahu nura. Akan tetapi kami jadikan ia Al-Quran sebagai nur. Okay, kami wahyukan dia kepada kamu. Antara lain kisah Talut, Jalut dan Dawud alaihissalam di dalam ayat yang telah kita baca itu. Jadi Nabi Muhammad membacakan kisah ini padahal dia tidak pernah pergi mana-mana masuk universiti ya, tidak pernah masuk universiti atau sekolah pun tidak pernah. Bagaimana dia tahu? Huwa min indillah, datang dari sisi Allah. Wahyu yang diwahyukan kepadanya melalui Jibril alaihissalam. Nah, dan apa yang disampaikan Muhammad SAW itu waqi'i, real. Dan memang berlaku itu. Soal itu keserasian ataupun kisah yang dibacakan oleh Muhammad SAW itu benar adanya. Ini menunjukkan bahawa apa yang dia sampaikan itu laisa min indihi, bukan daripada diri dia, tapi min indillah, datang dari sisi Allah. Nah, orang yang mendapatkan wahyu itu adalah seorang nabi atau rasul. Jadi kisah ini menjadi bukti bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah seorang di antara mursalun yang telah diwahyukan kepadanya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang jelas lagi nyata tentang kisah umat-umat yang terdahulu. Nah, kemudian pada ayat 253 ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di sini tilkar rusul. Rasul-rasul itu di sini merujuk kepada wa innaka laminal mursalin. Okey. Tilka ar-rusul, rasul tersebut hujung ayat 252 itu. Yang ini sebelum ini ada disebut antaranya Samuel ataupun Daud dan sebagainya. Tilkar rusulu, okey. Faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Kami telah lebihkan antara satu dengan yang lainnya. Ini menunjukkan bahawa para rasul itu martabat darjatnya antara satu dengan yang lain berlain-lainan, berbeza. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan, keistimewaan kepada salah seorang di antara rasul yang kelebihan itu tidak pula diberikan kepada rasul yang lainnya. Khasais atau keistimewaan, kekhususan, perkara-perkara yang khusus yang Allah anugerahkan kepada para rasul itu bukan bertujuan untuk saling bangga membanggakan antara satu dengan yang lain. Tidak bermaksud demikian. Itu adalah masyiatullah, kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah telah menetapkan masyiahnya ini, kehendaknya pada setiap makhluknya. Di kalangan para malaikat alaihimussalam pun darjat mereka berbeza. Jibril tentu sebagai zaim ataupun rais malaikat, dia berbeza darjatnya dengan malaikat-malaikat yang lain. Tidak ada yang mengetahui jumlah malaikat, bilangan malaikat yang sebenarnya melainkan Allah. Dan di dalam Al-Quran yang Allah sebut dan wajib kita mengetahuinya hanya 10 saja yang wajib kita ketahui. Tapi ada juga malaikat-malaikat yang lainnya. Para Rasul alaihimussalatu wassalam, mereka pun juga telah diistimewakan antara satu dengan yang lain. Jumlah mereka banyak. 214.313 menjadi Rasul. 25 saja yang disebut di dalam Al-Quranul Karim. Dan dari 25 itu pun degree antara satu dengan yang lainnya berbeza. Ada di antara mereka 25 yang disebut sebagai ulul azmi minar rusul, yang 5 orang itu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim, Musa, Isa dan Nuh. Itu 5 ulul azmi yang disebut oleh Allah
di dalam Al-Quran, antara lain surah 42 ayat 13. Nah, di dalam ayat itu disebutkan 5 rasul yang apa? Yang mulia ataupun yang lebih tinggi digrinya dibandingkan dengan rasul-rasul yang lain. Allah menyebut ulul azmi minar rusul. Ulu tu yang mempunyai, ya. Al-azam, kita tahu azam, ya. Dan Nabi SAW pernah diperintah oleh Allah untuk memiliki sifat sabar seperti mana kesabaran ulul azmi minar rusul. Sila rujuk surah 46 ayat 35. 46-35 Al-Ahqaf. Muka surat 828. Qalahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Maka bersabarlah kamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti orang-orang yang mempunyai keteguhan hati dari para rasul yang telah bersabar, dan janganlah kamu meminta disegerakan azab ke atas mereka. Jadi ulul azmi tadi dalam surah 42 ayat 13 ada 5, ya, disebut di situ. Nabi Allah Nuh, kalau kita lihat dari susunan kedatangan mereka, yang pertama adalah Nuh, kemudian Ibrahim, kemudian Musa, Isa, dan terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ulul azmi minar rusul. Bagaimana mereka sabar dalam menghadapi, dalam menyampaikan amanah yang diamanahkan Allah ke atas mereka untuk disampaikan ke atas umat mereka. Bagaimana mereka sabar dalam menghadapi karenah dan sikap umat mereka ke atas dakwah yang mereka serukan itu, dan bagaimana mereka sabar dalam menghadapi dugaan, cercaan, celaan, dan juga cabaran selama mereka membawa risalah itu. Nah, Nabi SAW diminta oleh Allah untuk mengikuti kesabaran para ulul azmi sebelumnya. Nah, kita hari ini juga diperintah oleh Allah untuk mengikuti kesabaran Nabi kita SAW dalam menyampaikan dakwah Islamiyah. Okay. Sabar, wala tasta'jil, dan jangan gelojoh. Okay. Demikian panduan Quran kepada para duat supaya tetap mereka sabar. So, dalam kesabaran itu pun ada perbezaan seorang Nabi atau Rasul dengan Rasul yang lain dalam soal kesabaran. Jadi Allah ni menceritakan segala sesuatu tu mesti ada orang yang lebih tabah, ada yang kurang, ada yang tahan lasak, ada yang cepat lusuh, begitulah, dan lesu. Demikian Allah. Okay, dalam harta pun begitu. Faddalallahu ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah juga telah melebihkan antara satu dengan yang lain di antara kamu dalam soal rezeki, harta, ilmu. Demikian juga warna kulit, ketinggian badan seorang, ataupun lebar dan tidak lebarnya seseorang badannya juga, yakni ada kelebihan. Ala kulli hal, ada kelebihan, ada kekurangan. Apabila ada kelebihan, tidak bermaksud untuk menyombongkan diri ke atas orang lain. Tidak boleh, kita tidak bermaksud seperti itu. Okay. Yang rendah pun, misalnya yang tidak ada kelebihan itu, tidak pula harus merasa inferiority complex karena ketiadaan apa yang Allah anugerahkan kepada orang itu. Tapi sebaliknya, yang lebih hendaknya ia memberi kepada yang kurang, dan yang kurang pun hendaknya dia belajar daripada yang lebih. Barulah ada ta'awun, ada kerjasama. Tentu ada hikmah di sebalik itu, kelebihan dan kekurangan itu. Bagi mereka yang dilebihkan oleh Allah, Allah sedang menguji dengan kelebihan tersebut, apakah dia bersyukur atau tidak kepada Allah. Bagi mereka yang ada kekurangan, Allah pun tengah menguji, sabar atau tidak dia dalam menghadapi ujian Allah itu. Demikian kita perlu sadar. Dan dari ayat ini juga jangan ada di antara kita punya fikiran bahawa manusia mesti sama rata. Tidak mungkin sama.
Mustahil kerana Allah telah melebihkan. Kemudian jangan pula kita mengharapkan seseorang itu serba tahu. Yang serba tahu itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Seseorang itu dia tahu dalam bidang tertentu, mungkin dia lemah dalam bidang yang lain. Bukan begitu? Dia lemah dalam bidang ini, mungkin dia tahu dalam bidang itu. Oleh itu jangan memaksakan. Okay, kita jangan terlalu ideal sekali dan memaksakan orang lain supaya serba tahu. Baik. Kalau anda nak tahu bagaimana cara masak, nak buat kek, jangan tanya Safwan. Tanya Chef Wan, dia lebih tahu. Baik. Kalau tanya saya, bagaimana cara makan? Mungkin saya boleh ajarlah. Baik. Tapi cara memasak saya tidak tahu. Nah, kemudian jangan merungut, masak pun juga tak tahu. Jangan begitu, memang dia tak tahu. Why should kita masih paksakan orang seperti itu? Baik. Ini ada orang yang lebih dalam bidang mungkin tafsir. Mungkin dia lemah dalam bidang tajwid misalnya. Dia pakar dalam bidang hadis, mungkin dalam bidang yang lain dia tidak tahu. Dalam fiqhul muqaranah, dalam fiqh dia mungkin hebat, mungkin dalam bidang lain dia kurang, demikian. Jadi tidak harus membanggakan, tidak pula kita look down upon others kerana mereka kurang. So we should justru di sini saling mengisi kekurangan itu. Bagaimana Allah memerintahkan Musa alaihissalam untuk belajar kepada hambanya yang diberikan oleh Allah ilmu, di mana ilmu itu tidak dianugerahkan kepada Musa. Itu Khidir alaihissalam. Seorang Rasul pun masih belajar kepada seorang Nabi. Ini kan pula kita. Jadi maka itu semangat belajar mesti ada. Baik. Jadi kenapa Allah di sini berfirman tilkar rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Apa bukti di sini? Keutamaan, kelebihan, keistimewaan diistimewakan antara seorang rasul dengan yang rasul yang lainnya. Tengok di sini minhum. Fadilat ini di antara mereka man kallamallah. Itu di antara para rasul itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keistimewaan, ketinggian darjat fadilat tadi, dilebihkan sebagian mereka di atas sebagian yang lain. Di mana contohnya di sini minhum man kallamallah. Di antara mereka yang Allah bercakap langsung tanpa wasithah, tanpa orang tengah. Tanpa Jibril, langsung bercakap, yaitu Musa alaihissalam. Dalam surah An-Nisa ayat 164, surah An-Nisa ayat 164, Allah berfirman, wa kallama Allahu Musa taklima. Ada tak? Okey. Wa kallama Allahu Musa taklima, dan Allah bercakap langsung kepada Musa tanpa wasithah, tanpa perantaraan, tanpa orang tengah. Wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ini punya sifat bercakap, berbicara. Allah bercakap langsung kepada Musa. Bagaimana Allah bercakap? Sesuai dan layak dengannya sebagai Rabb. Kita hanya tahu tentang Allah itu bercakap. Bagaimana Allah bercakap? Majhul, tidak diketahui. Allah bercakap sesuai dengan zatnya yang maha mulia sebagai Rabbul Alamin. Okay. Jangan ditanya. Kerana kata Imam Malik, bertanyanya adalah wasu'alu anhu bid'atun. Kaifnya majhul. Bagaimana Allah bercakap kepada Musa? Majhul. Percaya dan beriman bahawa Allah itu yukallimu Musa, Allah bercakap kepada Musa, maka adalah wajib. Itu. Jadi tidak perlu ditakwil. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung kepada Musa. Full stop. Kita faham makna bicara itu. Bercakap langsung. Okey? Jangan ditashbih dengan yang lainnya. Kemudian di dalam suratul A'raf ayat 143, surah Al-A'raf ayat 143, surah ke-7 ayat 143. Juga ada ayat yang merujuk kepada Musa alaihissalam di sini. Okey. Aywa, itu dia. Wa kallamahu rabbuh. Itu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Itu kalimahnya. Dan ketika Musa alaihissalam
datang untuk bermunajat kepada kami pada waktu yang telah kami tentukan, dan Tuhan berfirman, wa kallamahu rabbuhu, dan Allah berfirman langsung kepada Musa. Wa kallamahu rabbuhu. Oleh itu Musa alaihissalam mendapat title sebagai Kalimullah. Kalimullah. Maknanya apa? Orang yang Allah bercakap langsung. Kalimullah. Itu title Nabi Musa seperti. Tapi ada orang yang menamakan dirinya oleh orang tuanya dipanggil sebagai Kalimullah. Okey. Okey, saudara kita dari Pakistan, dari Bangladesh. Kita tak tahu ada tak di sini nama Kalimullah. Okey. Nah, biasanya keturunan sebelah sana lah biasanya nama itu Kalimullah. Okey. Tak ada pula jangan sebut Kalimullah kali dan mullah, tidak. Jangan sampai dua kali. Okey, kali dan mullah ya. Mullah tu ulama di Afghanistan dia panggil mullah. Ini kali mana? Kali Bentong kan, saya pun tak tahu. Bentong kali kan, tak tahu. Ala kulli hal kalimullah, kalimullah maknanya itu title yang diberikan kepada Musa alaihissalam, yakni Allah Subhanahu wa taala bercakap langsung kepadanya secara langsung ya. Sedangkan Nabi Ibrahim dipanggil Khalilullah, dia mendapat title Khalilullah. Okey, kesayangannya. Okey, Khalilullah. Sementara baginda sallallahu alaihi wasallam mempunyai juga title yang lebih tinggi daripada itu ya. Jadi ala kulli hal itulah yang dimaksud dengan faddalna ba'dahum 'ala ba'din tadi ya. Tilkar rusul faddalna ba'dahum 'ala ba'din minhum man kallama Allah. Demikian kehendak Allah ya. Tiap-tiap nabi pasti ada kelebihannya. Ada satu lagi ayat dalam surah 17, surah Al-Isra ya. Ayat yang ke-55 itu. Di situ juga ada kalimah faddalna ya. Surah 17 55. Aywa. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'd. Okay. Wa ataina Dawuda zabura. Itu dia. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'd wa ataina Dawuda zabura. Baik. Kita balik lagi pada surah Al-Baqarah tadi. Yang kedua, wa rafa'a ba'dahum darajat. Dan ada di antara mereka, sebagian mereka, Allah meninggikannya beberapa darjat. Yang dimaksudkan di sini para ahli tafsir kata, Allah meninggikan beberapa darjat seorang nabi ke atas yang lainnya, dan diberikan oleh Allah berbagai kelebihan, keistimewaan, kemuliaan. Yang dimaksudkan di sini ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabari daripada Mujahid. Tayyib. Lalu apa dia kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Antara lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam semasa Mi'raj diperlihatkan kepadanya oleh Allah para rasul dan nabi yang datang sebelumnya. Itu semasa Mi'raj. Bukankah Nabi bagi tahu dia berjumpa dengan Adam, kan, dengan Musa dan dengan Ibrahim dan selanjutnya. Itu waktu Mi'raj. Kemudian Allah memberi keutamaan kepada Muhammad ini, kerasulannya itu untuk seluruh manusia. Itu satu keistimewaan yang tidak diberi kepada rasul-rasul sebelumnya. Rasul-rasul yang sebelumnya hanya untuk kaumnya sendiri. Nabi Muhammad diutus oleh Allah untuk kafatan linnasi basyira wa nadhira, yang kita sudah rujuk dahulu ayatnya dalam surah Sabah itu. Demikian juga risalah yang dibawa oleh Muhammad itu bersifat universal.
Okey. Allah mengutus Muhammad itu rahmatan lil alamin. Dalam surah 21 itu ayat 107. Itu di antara kelebihan yang Allah berikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi kita Muhammad SAW ini antara lain kelebihannya apa? Baginda SAW memiliki akhlak yang sangat mulia, budi pekerti yang amat sangat luhur. Sehingga Allah memujinya dalam surah Al-Qalam ayat yang keempat, surah 68 ayat yang keempat. Qauluhu ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Itu keistimewaan, fadilat yang Allah berikan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, itu tadi ya. Ini antaranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang yang memiliki akhlak yang amat sangat mulia. Surah 68 ayat 4, betul tak? Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Baik. Bagi kita sebagai umatnya, hendaknya kita juga mengikuti ya kelebihan itu ada pada diri kita. Antara lain tadi yang pertama tentu kita tidak memilikinya ya. Diperlihatkan oleh Allah para nabi dan rasul yang sudah meninggal dunia waktu Mi'raj. Kita tidak akan Mi'raj ya, kita mimpi bukan Mi'raj. Okey. Mimpi naik tangga itu pun Mi'raj juga, lepas tu jatuh. Okey. Kemudian itu tidak mungkin. Kedua tadi risalah. Ini risalah Islam ialah alamiah universal. Apa pengajarannya? Kita sebagai umatnya wajib menyebarkan risalah Islamiah ini yang bersifat universal, diglobalisasikan, diglobaliskan dakwah Islamiah ini. Itu kita mampu di situ. Okey, kemudian poin yang ketiga tadi akhlak Nabi yang sangat mulia. Nah, hendaknya setiap muslim mesti memiliki akhlak yang mulia. Sebab akhlak itu natijah dari adanya iman dan Islam. Kita pernah membaca hadis Jibril yang bertanya kepada Rasul, mahwal iman, mahwal Islam, wa mahwal al-ihsan. Jadi ihsan itulah natijah dari iman dan Islam, ialah akhlak yang mulia. Jadi umat Islam, karakter dan perangainya mesti berbeza dengan orang lain. Akhlaknya mesti akhlak Qur'ani. Tidak boleh dipisahkan. Muhammad Qutb hafizahullah menulis buku 2 kalimat syahadat sebagai asas akidah, ibadah dan akhlak. Itu buku beliau, salah satu karangannya seperti itu. Jadi akhlak tidak boleh diasingkan. Dia bahagian terpenting daripada adanya iman dan Islam. Kemudian Nabi kita Muhammad SAW ditakyid, dikuatkan, dibagi lagi bukti yang nyata oleh Allah Subhanahu wa taala dengan memberinya mukjizat khalidah. Mukjizat yang kekal abadi, yaitu Al-Quranul Karim. Dalam surah 15 ayat yang ke-9 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Nah, kelebihan umat Muhammad SAW juga itu. Okey, saya selalu katakan bahawa kita ini umat Islam satu-satunya umat di atas muka bumi yang memiliki manuskrip langit yang original. Okey, hanya umat Islam. Tidak ada umat yang lain. Kutub samawiyah, kitab yang datang dari langit, yakni wahyu itu tidak ada melainkan Al-Quran. Dan Allah memeliharanya daripada campur tangan manusia. Berbeza dengan kitab Taurat dan Injil. Sudah berlaku pencemaran dalam berbagai bentuk. Kerana Allah pernah mengamanahkan kepada para pendeta dan rabai seorang Yahudi untuk menjaga kesucian kitab-kitab mereka. Tapi mereka telah menukar, mengubah, memindah, mengurangi, menambah. Nah, kerana Al-Quranul Karim berbeza dengan kitab tersebut. Maka sungguh malang ya, minta maaf, sebagian umat Islam macam kehilangan panduan dalam hidup ini.
Okey, sekejap mereka pandang barat, sekejap pandang timur. Al-Quran itu tidak dipandang-pandang. Kita ni punya panduan sudah. Panduannya dari langit datangnya, bukan dari hasil fikiran manusia, bukan dari hasil pemikiran seorang filosof, bukan pula budaya, pencapaian tamadun, bukan pengalaman satu-satu bangsa, tetapi ini min indillah. Yang disebut oleh Allah, la ya'tihi min bainihi la ya'tihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Dalam surah 41 ayat 41 dan 42. Wa innahu lakitabun aziz, di hujung ayat 41, betul tak? Hujung ayat 41, wa innahu lakitabun aziz. Ayat 42 ni apa? La ya'tihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilum min hakimin hamid. Kenapa umat Islam semacam kehilangan panduan dalam hidup ini? Padahal Allah sudah memberikan jaminan. Panduan itu la ya'tihil batilu. Tidak ada kebatilan, kecelaruan, kekurangan. Tidak ada apa-apa kekurangan. Tidak ada kecacatan di dalam panduan ilahi ini. Sama ada di hadapannya, di belakangnya. Min baini yadayhi wala min khalfihi. Bagaimana mungkin akan ada di dalam Al-Quran itu penyelewengan atau kekurangan, keaiban? Tidak mungkin, sebab ia tanzilu min hakimin hamid. Jadi tanzil, diturunkan, diwahyukan daripada Rabb Allah yang maha apa di situ? Yang maha bijaksana dan maha terpuji. Ayo kembali kepada Al-Quran. Pegang kuat-kuat Al-Quran. Fahami sebagaimana kefahaman para sahabat dahulu. Okey. Sebagian umat Islam macam kehilangan panduan. Padahal kita mesti bersyukur, ya Allah, dengan panduan ini. Kita mesti bergembira. Fabidzalika falyafrahu. Jadi dalam surah ke-10 ayat 57-58. Demikian. Surah yang keberapa? Nah, surah 10. Surah 10. Kan? Ayat yang ke-57 58, betul tak? Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Peliklah umat ini, saya tak tahulah sampai kita pun dah garuk kepala, garuk itu, garuk ini. Umat tetap ya tidak mau mengikut Al-Quran Al-Karim. Limadha is question mark. Okay. Ya Rabb ya Karim. Banyak faktornya ya. So kita perlu merubah minda kita dalam persepsi kita terhadap Al-Quran itu. Perlu dibetulkan. Selama ini kita punya persepsi berlain-lainan antara satu dengan yang lain. Dan maka perlu dibetulkan. Macam mana supaya kita mempunyai persepsi yang sama terhadap kitab Allah Al-Quran Al-Karim. Tayyib. Itu antara kelebihannya. Soalnya itu kita wajib ke atas kita membacanya, memahaminya, mentadaburinya, mengamalkan, menyebarkan kitab Allah Al-Quran Al-Karim. Dan Allah sendiri memberikan fadilat ya kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan untuk umatnya, menjelaskan tentang fadlul Quran. Antara kelebihan Al-Quran ini antara lain ya, bahwa inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam. Itu dalam surah 17 ayat yang ke-9 kan? Inna hadzal Quran yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini yahdi, memberi petunjuk, lillati hiya aqwam, pada jalan yang aqwam. Aqwam is superlatif daripada qawimun atau qayyim. Quran itu sifatnya qayyimah. Dan di sini aqwam. Qayyimah ada pada ayat pertama surah Al-Kahfi kan? Yang anda sudah hafal itu. Mungkin alhamdulillahilladzi anzala al-kitaba ala 'abdihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima.
Di situ qayyimah pada surah 17 ayat 9, aqwam, superlatif. Nak cari apa lagi you all? Okay, sudah dibagi tahu Al-Quran tu yahdi lillatihi aqwam. Masih saya dah mencari yang lain. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Entah kenapa dengan umat ini. Okay, begitu degil sekali. Tidak mau dia mengikuti Al-Quran. Kalau ada kalimat aqwam, tidak ada yang lainnya. The most qawim Al-Quran ini. Itu ismut tafdhil disebutnya. Superlatif kan. Lillatihi aqwam. Alit tariqah al-aqwam. Jalan yang qawim. Wa yunzir al-mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat. Wa yubashshir al-mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat. Ya anna lahum ajran kabira. So, itulah dia fadilat atau kelebihan Al-Quranul Karim. Inna hadzal Qur'an yahdi lillatihi aqwam. Tidak ada alasan bagi kita untuk mencari manhaj, petunjuk yang lainnya selain daripada Al-Quranul Karim. Okey. Kemudian antara kelebihan yang Allah bagi kepada Muhammad SAW dan umatnya, umat Muhammad, kalau Muhammad SAW itu sebagai Sayyidul Mursalin, penghulu para rasul dan yang terbaik, Muhammad itu asyrafu makhluqatil asyraful mursalin. Rasulullah adalah rasul yang paling mulia di kalangan para rasul. Maka umatnya pun merupakan the best umat dibandingkan dengan umat yang terdahulu. Anda rujuk dalam surah Ali Imran ayat 110. Qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat yang pernah dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manfaat dan maslahat seluruh manusia. You are the best nation. Subhanallahil karim. Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya 3 generasi yang unggulan itu. Apa kriterianya sehinggakan generasi itu dan umat ini mereka diberi kelebihan oleh Allah sebagai the best nation? Kelebihan kriteria itu di sini disebut yang pertama, ta'muruna bil ma'ruf. Yang kedua, wa tanhauna 'anil munkar, dan ketiganya, wa tu'minuna billah. Kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, jika kamu ingin mendapat title dan mencapai degree the best nation on earth, maka kamu laksanakan ketiga poin ini. Al-amru bil ma'ruf, wan nahyu 'anil munkar, wal imanu billah. Realiti yang ada umat Islam hari ini di zaman Safwan dan kita semuanya ini, umat Islam ternyata sangat berbeza dengan ayat ini. Kita baca ayat ini, kuntum khaira umat, bila tengok saja keluar kepada diri umat Islam, ternyata umat Islam tidak menepati ayat ini. Sesuatu yang sangat kontradik antara realiti umat Islam dan ayat ini. Seketika kita melihat dua keadaan yang sangat kontradik, maka yang perlu kita betulkan bukan ayat Qurannya. Jangan sampai mengatakan ayat Al-Quran itu irrelevant lah dengan zaman kita. Jangan sampai begitu. Yang irrelevant tu you all lah. Okay? Dengan Al-Quran ini. Umat ini yang irrelevant. Okay? Umat ini yang tidak seperti yang dinyatakan. Jadi yang berubah itu umatnya ya. Yang berubah itu umatnya, bukan ayatnya. Ayatnya itu firman Allah itu remain, dia sebagai mukjizat khalidah. Okay? Sepanjang masa ini. Tapi manusia yang berubah. Nah, umat Islam sekarang ini tidak menjadi khairu ummah, bahkan aswaul ummah. Umat yang paling terpuruk, orang Indonesia kata, tercorot, yang paling terbawah, yang paling terhina, paling terbelakang umat ini dalam semua hal. Padahal panduannya ialah yang the best. Rasulnya pun rasul yang the best. Subhanallah, kenapa hal ini berlaku sedemikian? Berarti umatnya yang telah lari dari panduan itu. Umatnya telah yu'ridun an kitabillah.
Wa man a'rada 'an dzikrillah fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalikal yawma tunsa. Surah 20 ayat 123 124 sehingga 127. Nah, jadi sikap umat ini yang perlu disalahkan karena sudah apa? A'rada. Sudah berpaling. An dzikri. A'rada 'anid din, a'rada 'anil Qur'an. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Umat Islam sekarang dalam keadaan ma'isyatan dhanka. So kalau nak kembali menjadi khairu ummah dalam semua aspek, then you have to follow lah apa yang pernah dipegang, diikuti oleh generasi awal. Okay? Mesti kembali ke sana. Tayyib. Dan apa yang dipegang, yang diikuti oleh generasi awal ada di depan kamu. Al-Quran dan Sunnah itu. Semua orang tahu, sentiasa mendengar apa yang ditinggalkan Rasulullah itu hanya 2 perkara. Hanya 2 perkara. Tapi kenapa ilmu itu tidak mendorong umat untuk mempraktikkan? Itu yang pelik itu. Semua orang tahu di mana-mana bahwa Rasulullah tidak meninggalkan apa-apa syarikat ataupun banglo dan sebagainya, tanah, dusun. Rasulullah tidak meninggalkan semua itu untuk umatnya. Jadi tinggalkan 2 perkara saja. Kitabullah dan sunnahnya. Dan dua-duanya ini mahfuz, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua-duanya ada, cuman umatnya aja yang turn away. Umatnya yang lari daripada keduanya. So don't blame agama Allah, tapi we should blame ourselves. Karena kita yang lari. Kita yang jadi perlu kita nih, diri kita perlu dibetulkan alignment-nya, apalagi dia balancingnya, mesti masuk ke workshop, mesti diketuk. Okey, harus begitu supaya jalannya lurus, tidak tempang. Baik, jangan salahkan jalan. Kenapa jalan ini begitu? Padahal tayar dia yang bergoyang kan. Jalannya jalan tol. Okey, baik. Okey, jalan yang lurus. Itu siratal siratal mustaqim itu. Jalan tolnya itu mustaqim. Jadi dia yang salah sebetulnya. Oke, jadi sekali lagi mesti kembali. Kama qala Rasulullah SAW dalam sebuah hadis itu, tidak ada jalan bagi kamu hatta tarji'u ila dinikum. Hatta tarji'u ila dinikum. Tak ada jalan lain. Sehinggalah kamu harus kembali kepada agama kamu, mengikut masdar yang utama dan pertama, yaitu wahyu, kitab Allah dan sunnah nabawiyah. Itu saja jalannya akan menyelamatkan. Adapun kalau kembali kepada fulan siapapun fulannya, pasti akan terus berikhtilaf. Karena manusia tidak ma'sum. Hanya firman Allah dan sabda Nabi yang ma'sum. Pandangan manusia siapapun juga orangnya. Kama qala Imam Malik, kullu qaulin yu'khadhu wa yutraku. Tiap-tiap pandangan itu boleh diambil, boleh ditinggalkan. Illa qalu sahibi hadzal qabri, melainkan ucapan orang yang ada dalam kubur ini, yakni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kullu qaulin, ya, setiap ucapan itu sama ada shawab ataupun khata'. Sama ada benar, kadang-kadang salah. Nah, ketika pandangan manusia itu kadang-kadang benar, kadang-kadang salah, kenapa kita meninggalkan yang benar, yang tidak ada doubt sedikit pun padanya, yaitu qaulullah wa qaulur Rasul. So kita harus kembali ke sana. Okay? Kepada qaulullah wa qaulur Rasul. Dan Allah sudah bagi tahu bahwa kalau kamu ingin menjadi khairul ummah seperti generasi awal, laksanakan ayat 110 dari surah Ali Imran tadi, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nah, sekarang ini macam mana nak melaksanakan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, sedangkan Al-Quran pun tidak diikuti. Antara sikap mungkar ialah mengetepikan Al-Quran. Al-Quran diketepikan, itu sikap mungkar. Al-Quran dilecehkan, tidak dibaca. Al-Quran dimuseumkan.
Okey, itu satu pelecehan terhadap kitabullah Al-Qur'anul Karim. So, macam mana kita akan melaksanakan ayat ini? Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Sedangkan sumbernya sudah diketepikan. Kerana kita harus memahami makna al-ma'ruf dan munkar itu mengikut apa yang ada di dalam kitabullah dan sunnah nabawiyah, bukan mengikut kita. Kalau manusia, dia pandangannya akan berbeza. Boleh jadi sefulan menganggap sesuatu itu ma'ruf, fulan yang lain pula menganggap munkar. Tapi bagi Robin Hood, apa yang dia buat ma'ruf. Bukan begitu? Ma'ruf bagi dia. Dia kata, saya buat ini untuk membantu orang miskin. Ma'ruf bagi dia. Tapi munkar bagi syariah. Okay, seorang ahli maksiat, dia bermaksiat hari-hari, tujuannya untuk mengumpulkan uang dan pergi haji. Bagi dia itu ma'ruf. Bagi syariat, jelas munkar. Misalnya lah, banyak contoh-contoh seperti itu. Okay, dia beli 4 lembu ekor, tujuannya nak buat surau atau masjid di kampung dia. Bagi dia mungkin ini ma'ruf ya akhi. Tujuan saya yang penting dia kata nawaitunya. Nawaitu saya nak buat masjid. Tapi dia dengan cara berjudi. Maka itu ma'ruf bagi dia. Menurut syariah, dia munkar. Banyak benda itu. Maka kita harus memahami mahwal ma'ruf wa mahwal munkar mengikut syariah. Bukan mengikut pandangan seseorang. Dan kalimah ma'ruf dengan munkar selalunya digandingkan. Tidak boleh kita hanya mengajak kepada ma'ruf, in the same time kita membiarkannya munkar. Atau kita mencegah perbuatan munkar, tidak pula menggalakkan orang berbuat ma'ruf. Maka itu saya heran di Bangsar itu kenapa ada jalan ma'ruf? Mana jalan mungkarnya? Harus ada itu. Tidak boleh diasingkan. Sebelah dia saja. Iya. Itu. Sebelahnya aja ya. Itu. Jalan ma'ruf sebelahnya jalan mungkar mesti. So itu masalah. Jadi tidak boleh diasingkan. Ada orang yang hanya mengajak yang ma'ruf saja. Assalamualaikum, waalaikumsalam, jom kita salat asar, nanti kita ada ceramah itu dan ini. Mengajak ma'ruf, yang mungkar dibiarkan aja. Tak betul juga. Ada pula mencegah kemungkaran saja. Tapi tidak pula mengajak kepada yang ma'ruf. Ada khata'. Yang betul ialah kilahuma, dua-duanya. Tentu saja cara pelaksananya pun mesti mengikut panduan Al-Quran dan Sunnah. Cara melaksanakannya. Jangan sampai nak mengubah yang mungkar dengan kemungkaran. Tidak mungkin. Okay? Nak mengubah supaya tidak berlakunya zina, dibagi kondom. Itu tak betul. Nak mungkar, nak merubah dengan kemungkaran. Dia bagi kondom, malah justru berbuat tetap. Okay? Ini peliknya. Okay? Nak kemudian nak bawa anak-anak muda daripada kemungkaran ini, daripada mereka menjadi rampat-rampit dan sebagainya, lalu dibuatlah program apa? Program yang reality. Menyanyi dan lain sebagainya, berdansa-dansi dan sebagainya. Ini tidak betul konsep macam ini. Jadi mengubah yang mungkar bukan dengan kemungkaran. Dan ini perlu ada ilmunya ya. Tidak sembrono kita mengajak orang kepada ma'ruf ataupun menghentikan orang daripada mungkar. Perlu kepada ilmu tentu saja. Kemudian berikutnya, dan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini juga menjadi umat yang terbaik dibandingkan dengan umat-umat terdahulu, sehingga Allah menjadikan mereka sebagai ummatan wasata. Umat yang wasat. Di dalam surah Al-Baqarah yang pernah kita baca ayat 143 itu. Okay, Al-Baqarah 143 yang pernah kita baca dan kita sudah jelaskan maknanya. Di sini Allah berfirman, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas." Jadi umat Muhammad adalah umat yang wasata. Bainal ifrat wa tafrit. Okey? Tidak pula berlebihan, tidak pula yakni melecehkan. Di tengah-tengah. Ahlus sunnah wal jamaah selalu di tengah. Tidak gulu. Kepada ulama kita menghormat tapi tidak sampai gulu. Tidak pula kita melecehkan mereka. Jadi ahli sunnah wal jamaah selalu berada di tengah-tengah. Tawassut. Karena pemikirannya selalu yakni dia tawassul itu akan dapat dicapai apabila menggunakan dalail syar'iyyah, dalil-dalil daripada syariat. Dan tidak ada emosi. Orang kalau menggunakan emosi, imma dia ekstrimnya ta'assub fanatik ghulu tadi, atau benci kepada orang lain. Itu dua-duanya perasaan.
Tapi kalau tawassut, dia menggunakan akal fikiran, ilmu. Maka dalam menilai seseorang pun seperti itu. Orang ada kelebihan, pada waktu yang sama ada kekurangan. Nah, tapi jika kekurangannya itu tidak terus kemudian dikorek, diperbesarkan sehingga menutup kelebihan dia. Tidak. Begitu pula kelebihannya saja sehingga kita lupa kalau dia ada kekurangan. Ada orang yang ta'assub kepada tok syekhnya umpamanya, seolah-olah tok syekhnya itu tidak punya kekurangan apa-apa. Nah, itu juga salah. Atau yang mungkin tidak suka kepada syekh fulan itu, dia dikorek, dicari mana kekurangannya, lalu diperbesarkan. Itu juga salah. Jadi umat Muhammad SAW ialah menilai sesuatu secara sedar menggunakan ilmu dan tawassut. Okey, antara keduanya. Tayyib. Dan banyak lagi lah subhanallahil karim kelebihan-kelebihan yang Allah anugerahkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin merujuk kepada satu hadis sharing dengan anda sekalian, riwayat Imam Al-Bukhari rahimahullah, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min nabiyyin minal anbiya," mana-mana nabi, tidak ada mana-mana nabi illa melainkan waqad u'tiya minal ayat, telah diberikan kepadanya mu'jizat. Ma amana ala mithlihil bashar. Tidak ada yang beriman ya kecuali sedikit saja. Umat-umat terdahulu ya. Wa inna makana alladhi utituhu wahyan awha Allahu ilayya. Nabi-nabi terdahulu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala berupa mukjizat hissiyah. Mukjizat yang nampak, yang jelas ya, mereka dapat melihat dengan mata kepala mereka sendiri. Adapun yang diberikan Allah kepada Nabi SAW ialah wahyan, wa innama kana alladhi utituhu, adapun yang aku diberi oleh Allah dengannya wahyan auha Allahu ilayya, wahyu yang diwahyukan Allah kepada aku. Fa arju, maka aku mengharap an akuna aktsaruhum tabi'an yaumil qiyamah. Aku mengharap semoga aku satu-satunya nabi rasul yang ramai pengikutnya. Okey. Kesimpulannya bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini diberikan oleh Allah mukjizat yang disebut mukjizat ma'nawiyah. Scientific miracle. Mesti menggunakan akal. Mukjizat terdahulu, mukjizat hissiyah. Mereka itu beriman hanya ketika melihat mukjizat saja, hissiyah itu. Ada di antara mereka beriman, tapi ramai yang mengingkarinya. Dan mereka itu iman mereka disebut iman mengejut. Iman mengejut bagi mereka. Terkejut baru mereka bukan. Iya. Seperti ahli saharatu Fir'aun. Ahli sihir Fir'aun. Mereka melihat apa yang ditunjukkan oleh Musa alaihissalam, lalu mereka beriman. Karena mereka tahu, mengejut bahawa mereka ini di luar kemampuan kami. Lalu mereka beriman. Mengejut seperti itu. Dan kemudian iman itu umumnya dia tidak kekal. Dia hanya bergantung kepada sesuatu yang bersifat material. Sesuatu yang incredible saja. Kalau tidak ada, mungkin mereka tidak akan terima. Sementara mukjizat yang Allah wahyukan kepada Muhammad SAW dan untuk umatnya bersifat scientific. Okay? Al-Quran itu disebut mukjizat ma'nawiyah. Maka ayat yang pertama yang diwahyukan Allah kepada Rasul ialah Iqra. Itu kunci ilmu. Bukan begitu? Kunci ilmu itu. Jadi oleh itu mukjizat yang Allah berikan kepada Muhammad ini bersifat kekal. Kalau mukjizat terdahulu itu bersifat mahalliyah, tempatan, dan juga dia sekejap saja, muaqqatah. Maknanya sekejap saja. Okey? Lepas itu mungkin akan digantikan dengan mukjizat-mukjizat yang lainnya. Nah, mukjizat Muhammad SAW ini bersifat ma'nawiyah. Soalnya itu akan ramai jika sekiranya umat ini mau menggunakan akal fikiran yang Allah anugerahkan kepada mereka untuk mengaji dan mengkaji Al-Quran. Niscaya mereka akan beriman. Dan imannya bukan berasaskan pada perkara-perkara yang bersifat incredible, material tadi, tapi berasaskan kajian ilmu. Soalnya itu Nabi memang mengharap supaya beliau menjadi satu-satunya Rasul yang pengikutnya paling ramai dibandingkan Rasul-Rasul yang lainnya. So ini menjadi satu reality ya. Dan kemudian mukjizat hissiyah sudah tidak ada lagi. Okey.
mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Ibrahim, kepada Musa, kepada Isa sudah tak ada lagi. Sudah hilang. Okey, sudah lenyap. Yang ada mukjizat yang khalidah hanyalah Al-Quran, iaitu ma'nawiyah. Oleh itu, tidak perlulah umat Muhammad ini nak mencari-cari di mana tongkat Musa. Tongkat Ali boleh dicari, tongkat Musa tak ada. Di mana dicari tongkat Musa? Di mana tabut dan sebagainya? Tidak perlu. Okey, kalau nak beriman kepada Allah, kaji saja selidiki Al-Quran Al-Karim. Sebarang siapa yang menggunakan akal fikirannya, siapapun juga orang itu, pada akhirnya Allah akan memberikan petunjuk kepadanya. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Barang siapa yang berusaha mencari petunjuk Allah, maka sesungguhnya Allah akan memberi petunjuk kepadanya dan untuk kebaikan orang itu sendiri. So, kita walaupun kita punya Al-Quran, kalau tidak berihtidak, tidak mengkaji Al-Quran, kita tidak akan ke mana. Saudara kita Yusuf Islam mungkin lebih jauh, lebih hebat kualiti iman dan amalnya dibandingkan dengan kita. Padahal beliau menjadi Muslim hanya berapa tahun dibandingkan dengan kita. Okey, bandingkan saudara Yusuf Islam dengan Yusuf yang lain. Baik. Sangat berbeza. Okey, antara Yusuf itu dengan Yusuf yang lain. Baik. Antara orang yang hatta di tempat kita pun orang yang mengkaji subhanallahil karim sangat berbeza dengan kita yang mengikut secara turun temurun. Bagaimana saudara-saudara kita umpamanya Abdul Hakim Oy, yaitu saudara Syah Kirit dan kawan-kawannya. Kefahaman mereka, semangat mereka dalam berdakwah, mengajak orang kepada agama Allah lebih hebat dari kita. Okey. Kita hebat, ada kelebihan kita memang apa dalam hal kenduri. Mungkin kita lebihlah kendara kenduri. Sehingga nampak Islam kita hanya Islam kenduri aja. Tak ada Islam yang lain. Tapi pasti kenduri aja. Okey. Berapa macam kenduri daripada sebelum Ramadan. Kenduri menjelang datang puasa. Nanti kenduri lagi. Okey. Nuzulul Quran, nanti kenduri lagi. Kemudian kenduri nak pergi ke Mekah. Okay, nanti balik kenduri lagi, balik di Mekah. Lepas itu kenduri lagi. Ya Allah, macam-macam kenduri. Saya harap coba anda tolong senaraikan kenduri-kenduri anda itu. Coba minggu depan kita bawa, kita kaji berapa jenis dan type kenduri. Coba kita tengok itu. Jadi saya bimbang Islam kita hanya bersifat ritual. Tidak lebih daripada itu. Sementara ilmu kita tidak pernah berubah. Sebagai bukti, ayat-ayat Al-Quran yang kita baca tidak pernah bertambah. Yang kita hafalkan kan, hanya baru 4 qul saja. Okey, dibandingkan dengan yang lain. Itu sebagai bukti lah. Baik. Jadi kembali lagi bahawa mukjizat yang dibawa oleh Muhammad SAW ialah ma'nawiyah. Oleh itu Al-Quran itu, jika Al-Quran digali dan digali dari sudut manapun juga tidak akan pernah kering sumbernya. Sudah berapa abad? Sudah 1400 tahun lebih. Al-Quran diteliti, dikaji dalam segala aspek sehingga hari ini tak pernah kering. Tidak pernah habis-habisnya. Subhanallahil karim. Ini adalah satu mukjizat kelebihan yang Allah berikan kepada Muhammad SAW. Dan Imam Muslim juga At-Tirmidzi meriwayatkan hadis yang bersumber dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi SAW telah bersabda, "Fuddiltu 'alal anbiya bi sittin." Aku telah diberi keistimewaan oleh Allah ke atas nabi-nabi yang lain dengan 6 perkara. Kata para ulama, kelebihan yang Allah anugerahkan kepada Muhammad SAW juga anugerah itu untuk umatnya. Ada 6 nih. Yang pertama apa? U'titu jawami'al kalim. Saya diberikan oleh Allah kelebihan jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim ini, Nabi itu kalau bercakap, perkataannya pendek tapi padat. Itu disebut jawami'ul kalim. Jawami' dari plural daripada jama'. Maknanya perkataannya yang pendek tapi padat. Okey? Itu disebut, coba dalam hadis-hadis Fatih of Nawawi contohnya. Nabi umpamanya bersabda la darar wa la dirar. 2 kalimat saja. Tapi dari situ menjadi sumber usulul fiqh, kaidah dalam beragama. Okey? Nabi itu kalau bercakap pendek tapi padat. Bandingkan dengan YB kalau bercakap.
Bagaimana? Beza tak antara percakapan Nabi dengan YB? Kalau Nabi pendek tapi padat. Kalau YB panjang tapi isinya mungkin isinya sedikit saja. Okey, isinya mungkin nak bagi bubur lambuk. Itu saja. Nak bagi bubur lambuk tapi cakapnya ya Allah. Sehingga orang yang dengar pun nak dapat bubur lambuk sudah lembik. Terlalu lama dia menunggu. Okey. Diterangkan tentang bubur, bagaimana cara membuat bubur, ma huwal bubur. Wa ma adraka ma huwal bubur. Diterangkan ya Allah. Padahal okey mai sini cepat. Apa hubung kaitnya? Dalam bubur pun dia gunakan kesempatan dalam kesempitan. Orang yang mendengar sehingga semput, lama sangat bercakap. Itu perbezaan Nabi. Jawami'ul kalim. Baik, yang kedua apa? Wa nusirtu birru'bi. Dan Allah membantu kepada saya dengan meletakkan ru'b, rasa gerun dan takut pada hati dan jiwa musuh-musuh aku. Masirata syahrin, dalam perjalanan sebulan sebelum berlaku peperangan. Ada dalam ayat Quran surah An-Nisa itu. Okey, bahawa ini untuk umatnya juga. Musuh-musuh Rasulullah ini sebulan atau sebelum berlakunya peperangan sudah ada rasa apa? Ketakutan dan gerun. Tapi hari ini justru terbalik. Apa kata Rasulullah? Satu masa Allah cabut rasa gerun dalam dada dan jiwa musuh kamu, lalu Allah humbankan, Allah apa? Letakkan, masukkan di dalam hati kamu. Kamu pula yang gerun pada musuh kamu. Kenapa begitu? Sebab kamu sudah terkena virus Wahnun. Umat Islam hari ini telah terkena virus seperti itu. Lebih takut kepada musuhnya. Okey, sudah terbalik hari ini ya. Kerana kita memang tidak punya kualiti sebagai seorang muslim. Yang ketiga, wa uhillat liyal ghanaim, dan telah dihalalkan bagi aku ghanimah. Apa itu ghanimah? Harta rampasan. Dihalalkan oleh Allah bagi Muhammad SAW dan umatnya. Ghanimah itu. Maknanya kepada umat terdahulu diharamkan ghanimah, harta rampasan. Kan ada surah namanya surah Al-Anfal. Al-Anfal maknanya ghanimah. Itu ataupun al-fai' kalau tanpa peperangan. Itu nama yang ketiga ya. Nama yang keempat, wa ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjida. Kelebihan yang keempat, Allah telah menjadikan bagi aku dan umat aku tanah atau bumi ini tahur, suci, dan boleh salat di atasnya. Yang ini tempat sujud. Antara lain apa? Ada syariat kalau seseorang itu tidak boleh ambil wudu dengan air, maka dia tayamum menggunakan tanah. Ini dibolehkan, dijadikan oleh Allah bahawa tanah dan bumi ini tahur, suci, dan juga boleh umat ini sujud di atasnya. Umat-umat terdahulu mereka tidak akan menunaikan salat kecuali pada tempat yang ditetapkan. Katakanlah temple atau sinagog lah kalau untuk orang Yahudi. Tapi umat Muhammad ini boleh salat di mana saja. Cuman kadang-kadang minta maaf ya, budaya kita aja nih. Kita kalau solat tu mesti disuruh dalam masjid aja. Sehingga kadang-kadang ada orang yang sanggup, ya, dia mencari dahulu. Kalau tak ada suruh dalam masjid, dia mungkin lebih baik dia nanti qada ajalah. Tak ada suruh, tak ada masjid lah, susah. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin. Padahal di manapun boleh sujud di atas tanah ini selama tidak ada najis di atas tanah itu. Cuman budaya kita belum biasa. Kan? Berbanding dengan saudara kita di negara lain barangkali. Saudara kita di negara lain salat di mana saja. Di airport ke di mana mereka terus salat. Sebab kalau kita mungkin belum berani. Karena selalu ada dalam minda kita, nanti apa orang kata? Apa kata orang? Kan? Selalu nanti dia orang mengata pada aku ni show off. Okay? Aku ni ria, nak menunjuk-tunjuk. Jadi baik aku tak salat dululah. Astaghfirullahalazim. Ini satu kesalahan. Itu ilham daripada syaitan. Betul tak? Ya kadang-kadang ada orang yang saya pernah ceritakan pada anda, golfer ni, saya datang ke rumahnya, dia sedang solat padahal sudah azan maghrib. Itu salat apa tuan tadi? Salat asar. Kenapa salat asar pada injury time? Saya tadi main golf 18 lubang. So, dia kata, kenapa tidak salat di padang golf saja? Di klub kami suruhnya belum
belum siap gitu ya. Surahnya itu belum siap di klub itu. Jadi dia salat di rumahnya. Saya kata subhanallahil karim, Tuhan boleh salat di padang golf itu. Rumput padang golf itu lebih mahal dari sejadah saya itu. Itu bersih. Dan orang yang pakai main golf itu selalunya semat. Dan tetap aurat kan? Saya pakai kasut. Apa hubung kaitnya? Pakailah kasut golf pun. Kenapa tidak? Ini orang kita kurang ilmu. Padahal dia boleh salat di situ, dimanapun juga. Nah, ini kita coba kita budayakan. Ini masalahnya tadi ya, kita orang ramai selalu menilai songsang pada orang salat selain daripada surau dan masjid. Barangkali Anda pasti akan mungkin dituduh sebagai Wahabi kalau Anda salat di mana-mana. Ada mungkin ya. Sebab apa? Melawan tidak biasa. Wah, ini mesti aliran baru sesat. Lalu ada orang yang melaporkan. Oke, lepas itu datang lalu ditangkap barangkali. Kenapa Anda salat bukan di surau dan di masjid? Astaghfirullahaladzim. Padahal salat itu jelas ini ayatnya. Hadisnya waju'ilyatil ardu tahuran wa masjidah. Nah, kekurangan ilmu ya. Seperti orang yang naik kapal terbang. Kadang-kadang orang tidak salat kan? Tidak salat, dia kata, ini kapal terbang. Baik, macam-macam lah. Kemudian ada yang mengajar yaitu salat menghormat waktu. Apa dalilnya? Salat itu ibadah. Satu ibadah tidak boleh diubah melainkan dengan dalil syar'i yang lainnya yang aqwa, lebih kuat. Akibatnya orang tidak salat. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Fa ala kulli hal fahami ini. Kemudian yang ke berapa? Kelima. Wa ursiltu ilal khalqi kaffatan. Dan aku diutus oleh Allah kepada seluruh makhluk, seluruh manusia. Okey. Ya, Nabi kita satu-satunya rasul yang diutus untuk kaffatan linnas, basyira wa nadhira. Diutus untuk seluruh manusia ya. Jadi bukan hanya untuk kaumnya saja, yaitu orang Arab. Oleh itu alhamdulillah, realiti ini sekarang kita dapat melihat Islam berada di mana-mana. Islam ada di mana-mana Dan kita pun perlu menyeru orang lain di mana saja mereka berada, dan kita berada seru kepada jalan Allah. Kafatal linnas. Dan dari sini juga Islam itu jangan sampai ada di minda kita. Islam itu milik kita. Minta maaf saya ya, sesetengah orang di Nusantara ini mendakwa bahwa Islam itu milik mereka saja, sehingga orang lain itu jangan masuk Islam. Dan kita pun tidak menyebarkan kepada orang lain, karena kita pikir hak eksklusif itu milik kita. Baik, kita tidak pernah sampai kita mungkin berkawan dengan orang non muslim entah berapa tahun. We never tell him. We never invite them kepada Islam. Biarkan saja, karena itu exclusively milik kita. Baik, kalau orang nak masuk masjid pun dilarang. Tidak boleh masuk masjid orang kafir. Ya Rabbi ya Karim. Oke, ini apa? Masjid itu milik kita. Sedangkan di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, masjid itu menjadi pusat pentadbiran Rasulullah dan pusat community. Ramai orang-orang musyrikin menghadap Rasul di dalam masjid. Ramai, bacalah Sirah Nabawiyah. Kenapa kita kemudian membuat barrier? Tidak boleh masuk ke dalam masjid itu. Ya Allah ya Karim. Kenapa orang jadi takut akhirnya? Saya terbaca dalam sebuah akhbar, 2 orang hamba Allah ni Cina. Mereka ada satu upacara dalam masjid. Lepas itu datang waktu salat. Mereka asalnya di dalam dihalau oleh ejekan masjid. Kamu tidak boleh di dalam ruang salat ini. Kamu duduk di luar di koridor sana. Dia agak tersinggung lah. Kenapa seperti itu? Kami diusir dengan bahasa yang begitu menyakitkan. Padahal mungkin kalau kita dengan adab Islami, mungkin dia akan melihat bagaimana cara kita salat kan. Siapa tahu itu akan Allah memberikan taufik kepada orang itu. Kita terlalu, barangkali salah satunya kita menganggap bahwa Islam itu milik kita seorang, orang lain tidak. Padahal subhanallahil karim, ini adalah satu manhaj ataupun risalah alamiyah, universal sifatnya, untuk semua orang. Dan ajaran agama masih sama secara universal. Dan realiti yang ada, agama Islam bukan agamanya yang salah, tapi umatnya memahami. Ada Islam Nusantara, ada Islam barangkali Barat, ada Islam Timur. Di Nusantara pun nanti ada Islam tradisionalis, ada Islam itu, Islam ini macam-macam. Sehingga kita jadi bingung. Kadang-kadang mungkin antara satu negeri dengan negeri yang lain berbeza seolah-olah. Seakan-akan berbeza. Di negeri ini begini Islamnya, negeri itu begitu Islamnya. Kita pun jadi bingung akhirnya.
Nah, ini perlu difahami supaya kita punya open mind dan Islam sebagai rahmatan lil alamin. Jangan sampai kita terlalu fanatik. Nah, bagaimana Profesor Dr. Hamka rahmatullahi alaih dalam tafsir Al-Azhar, beliau cerita pengalaman beliau pergi ke Jepun. Orang Jepun itu sebelum beliau datang, ketika mereka masuk Islam, ditarbiyah oleh saudara kita dari Pakistan. Yang tentu mazhabnya apa di Pakistan? Hanafi. Bahawa tidak akan masuk syurga kecuali mengikut mazhab Imam Hanafi. Kemudian datang orang-orang Pakistan yang habis kontrak kerjanya di sana, datang dari Jawa. Jawa ni datang mengajar mereka, membimbing mazhab Syafi'i. Jadi bingung si Jepun tu, dahlah matanya pun sepet, makin sepet lah. Bingung mana yang betul. Yang dulu begitu, dalam begini-begini. Sebab kata orang Jawa pun tidak akan masuk syurga kamu kecuali mengikut aliran mazhab Syafi'i. Mereka bingung mereka. Nah, kesian. So Profesor Hamka senyum. Beliau menjelaskan di dalam surah Al-Baqarah, kita menerangkan kiblat dan ta'assub kepada mazhab itu. Lalu beliau terangkan. Nah, ini salah, bukan salah Islamnya ya, salah umatnya. Nah, demikian juga beliau pun cerita ketika mentafsirkan surah Al-Baqarah juzuk kedua, perpindahan kiblat itu, beliau pergi ke Suriname. Suriname ke? Ada satu negara di Amerika Selatan ke? Yang di kono sekali itu di atas, Suriname itu. Itu di situ di antara penduduknya dari Jawa. Oleh Belanda dibawa, ada kebun tebu. Saya pernah di pondok di Gontor dahulu, lucu itu. Saya waktu itu cuti balik, kemudian naik kereta kuda. So dalam kereta kuda itu saya tengok ada muka asing. Jawa bukan, Spanyol bukan, muka apa ni? Selalu cakap saya bahasa Inggris tak faham. Cakap bahasa Arab tak faham. Bila bahasa Indonesia tak faham. Bila cakap bahasa Jawa, dia faham juga. Loh, saya kata bagaimana ini? Rupanya dari mana? Dia kata dari Amerika. Loh, kok American kok Javanese? Walaupun Jawa tapi Amerika, dia kata. Alah, saya kata American pun Jawa juga. So akhirnya rupanya dari Suriname. Nah, Profesor Hamka cerita. Beliau sampai ke sana dijemput. Dia dapati masjid yang dibina oleh orang Jawa tetap menghadap ke arah barat. Kan mestinya kan menghadap ke mana? Ke timur kan? Sampai, ya Allah, sudah berapa keturunan itu. Profesor Hamka pun heran. Kenapa ini kiblat masih menghadap ke barat? Kita kan orang Jawa, Pak, katanya. Loh, bukan kejawaannya. Kamu berada itu di sebelah mana arah kiblat. Jadi harusnya menghadap ke timur, subhanallah. Dipusingkan barangkali masjid itu. Nah, itu ta'assub dengan kejawaannya dan mazhabnya itu, tapi ta'assub fanatic without knowledge. Akibatnya mereka dhalun. Kesiannya, semoga Allah memaafkan generasi mereka yang terdahulu, apalagi yang sudah meninggal dunia, karena mereka tersalah. Lalu dibetulkan oleh Prof. Hamka rahmatullahi alaihi, beliau cerita di dalam tafsir Al-Azhar itu. So kami senyum aja kalau baca ayat itu. Ya Allah, orang Jawa ni, ini kejawaannya begitu pekat. Hatta soal kiblat itu milik mereka. Harus menghadap barat saja. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin. Jadi sekali lagi di sini bahawa risalah Muhammadiyah bersifat alamiyah. Dan yang terakhir, yang keenam, wa khutima biyan nabiyyun. Yang keenam, dan ditutuplah kenabian dengan aku, kata Nabi. Jadi maknanya Nabi kita Muhammad SAW sebagai Rasul yang terakhir. Itulah 6 perkara yang 6 keistimewaan fadilat yang Allah berikan kepada Muhammad SAW dan juga untuk umatnya sebagiannya ya. Jadi tidak ada lagi Nabi setelah kenabian Muhammad SAW. Dalam surah 33 ayat yang ke-40, surah Al-Ahzab ayat yang ke-40, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Itu dia. Tayyib. Nah, jadi kita tadi baru menjelaskan wa rafa'a ba'dahum darajat, merujuk kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Ini minggu depan insyaallah. Next month insyaallah. Jadi kita berhenti di sini saja dahulu.
InsyaAllah kita akan baca pada bulan yang hadapan biiznillah, dan minggu depan kita baca kitab Al-Wala wal Bara ya, insyaAllah. Iya, biiznillah. So terima kasih. Itu sajalah yang boleh kita kongsi. Tafadhal. Antara tamahan itu ya apa, tauhid yang dibahagikan tiga. Tauhid rububiyah, uluhiyah dan sifat. Ya. Saya nampak mereka ni menegakkan sifat 20 Ya. Asy'ariyah. Okey. Kena dimintanya sedikit ya, sedikit saja. Baik. Yang pertama, pembahagian tauhid kepada tiga tidaklah dibagi-bagikan oleh seseorang ya. Tapi ia ada di dalam kitab Allah dan sunnah nabawiyah. Bahkan semalam kami membaca buku yang ditulis oleh Syekh Fathi Yakan, iaitu kenapa saya memeluk Islam ya, limadza antami ilal Islam. Dan di dalam buku itu Syekh Fathi Yakan rahmatullahi alaih menulis di antaranya bahawa asas akidah itu ada tauhid rububiyah, tauhid ubudiyah. Tentu sifat dan asma ya, tiga. Jadi bukan baru itu. Dan di dalam Al-Qur'an kalau kita lihat surah Al-Fatihah, ada kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbul alamin itu menunjukkan rububiyah. Kemudian Ar-Rahman Ar-Rahim Malik. Ini adalah sifat dan nama Allah, betul tak? Kemudian iyyaka na'budu. Ini tauhid apa? Ubudiyah. Dalam surah Al-Fatihah itu sudah ada ketiga-tiga pembahagian. Tayyib. Kemudian Iblis sendiri dia faham akan adanya tauhid rububiyah. Dalam surah 7 ayat 12, ketika Allah bertanya kepada Iblis la'natullah alaih, kenapa kamu tidak mau sujud kepada Adam di ketika aku suruh kamu supaya sujud? Iblis menjawab, ana khairum minhu khalaqtani. Itu kalimatnya. Saya lebih baik daripadanya. Khalaqtani, engkau telah menciptakan aku. Berarti iblis beriman kepada Allah sebagai Rabbun. Kan rububiyah kan? Sebagai Rabbun di situ. Jadi iblis dalam aspek itu dia beriman kepada Allah. Namun seorang yang mengakui rububiyatullah belum menjadi mukmin sehingga dia beribadah hanya kepada Allah saja. Contohnya dalam surah 29 antara lainnya ayat yang ke-61 dan 63. Surah Al-Ankabut 61, bismillahirrahmanirrahim. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Betul? Kalau kamu tanya kepada mereka, yakni orang-orang musyrikin, siapakah yang telah menciptakan langit dan bumi, siapakah yang telah menjalankan matahari dan bulan pada orbitnya masing-masing, niscaya pasti mereka akan menjawab yang menciptakannya adalah Allah. Berarti Abu Jahal and the gang ini, they believe in oneness of Allah dalam bentuk rububiyah. Oneness of Allah dari sudut of lordship di sini ya, sudut ke rububiyah. Tapi mereka belum menjadi mukmin karena mereka tidak mentauhidkan Allah dari sudut ubudiyah. Mereka mensyirikkan Allah bukan dari rububiyah tapi dari sudut ubudiyah. Jadi kalau orang musyrikun pun sudah memahami adanya rububiyatullah, dan kemudian mesti diikuti dengan uluhiyatullah. Kalau sifat dan asma mereka juga sudah faham itu. Bukankah ada di antara mereka namanya Abdullah, namanya ada nama Abdurrahman umpamanya sebelum mereka muslim sekalipun. Ada nama-nama lafzul jalalah yang digunakan sebagai nama-nama mereka. Nama-nama yang baik kan. Jadi ini bahkan orang-orang musyrikin juga mereka melakukan tawaf umpamanya kan di Baitullahil Haram. Mereka mengakui itu adanya Allah. Mereka hanya menduakan Allah dari sudut uluhiyah. Mereka tidak menyembah kepada Allah secara langsung, tapi melalui berhala seperti yang disebut antara lain dalam surah 39 ayat 3. Maka walladzina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyaqarribuna ila Allahi zulfa. Nah, kemudian sifat wal asma. Of course, dan kemudian sampai ke kita
apa yang kita pernah belajar dahulu, yaitu akidah Asy'ariyah yang diasaskan oleh Abu Hasan Al-Asy'ari rahimahullah dan juga Maturidiyah, okay, yaitu membincangkan sifat Allah menggunakan falsafah, akal fikiran. Akal fikiran atau falsafah itu hanya 3 saja hukumnya. Sama ada ya atau tidak atau mungkin. Dan 3 saja. Allah itu wajib ada, mustahil tidak ada, kan itu. Okey. Dan Allah itu harus dia akan menciptakan atau tidak menciptakan. Itu hukum akal seperti itu. Dan harus diketahui kenapa harus juga Anda mengetahui dan kita mengetahui tentang perjalanan hidup Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari rahmatullahi alaih. Beliau ini 40 tahun dibesarkan dan dididik oleh ayah tirinya Al-Jubai, seorang tokoh Mu'tazilah yang mengedepankan, mendahulukan akal. Dan waktu itu umat Islam terpengaruh dengan penemuan-penemuan falsafah dari Yunani, dari Rom dan juga dari Parsi. Lalu benda yang asing ini dibawa karena telah berlaku penterjemahan buku-buku dari luar ke dalam bahasa Arab. Ketika itu tamadun ilmu Islam sangat-sangat berkembang di Baghdad. So akhirnya diterjemahkan. Lalu mereka terpengaruh dan menggunakan dalam perbincangan mereka membincangkan tauhidillah menggunakan alat yang asing, yaitu falsafah. Ketika itu isu yang sedang hangat diperbincangkan ialah tentang sifat dan asma'ullah. Maka digunakanlah tadi falsafah. Termasuk tadi Abu Hasan Al-Asy'ari rahmatullahi alaih. Ketika beliau sedar mendapat taufik dari Allah, beliau di Masjid Dimashq, dia berkhutbah di depan orang ramai. Saya Fulan bin Fulan, bagi anda yang belum tahu, dan saya telah mengajar anda di sini akidah Mu'tazilah selama ini. Saya ingin menarik balik apa yang saya ajarkan selama ini dan saya akan buang. Lalu beliau membuka jubahnya dan dibuang. Saya akan membuang ajaran saya yang pernah saya ajar kepada anda selama ini seperti saya buang baju saya ini. Lalu beliau kembali, perubahan daripada Mu'tazilah kepada Ahlussunnah wal Jamaah ini selama 7 tahun. Beliau menulis buku yang namanya Al-Ibanah an Usulid Diyanah, penjelasan tentang ajaran-ajaran pokok agama. Itu sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu oleh Ustaz Abdullah Al-Qari, Abdullah Qari Al-Kelantani. Anda cari buku itu, Al-Ibanah an Usulid Diyanah, penjelasan tentang ajaran-ajaran pokok agama. Okey, Ustaz Abdullah Qari sudah menerjemahkan buku itu. Nah, yang ini, kitab ini tidak didedahkan di masyarakat Nusantara. Bahkan minta maaf, ada kecenderungan pihak-pihak tertentu untuk meletakkannya di bawah kapet. Ada kecenderungan seperti itu. Nah, lalu beliau setelah 7 tahun kembali dia bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, memahami konsep akidah menurut Ahlussunnah wal Jamaah. Antara lain tadi ada rububiyatullah, ada uluhiyatullah dan sifat wa asma. Jadi itu antaranya secara ringkas, bahwa itu bukanlah pembahagian yang dibuat oleh orang-orang tertentu, tapi itu adalah ijtihad para ulama dan memahami. Dan kita harus memahami konsep akidah ini. Yang pertama, sumbernya hanya wahyu. Kemudian kita memahami akidah sebagaimana ia difahami oleh Rasul, difahamkan oleh Rasul kepada para sahabat, sebagaimana para sahabat memahami dari Rasul. Nah, cuma di Nusantara kita lebih banyak menggunakan masa dan fikiran kita hanya untuk sifat Allah dan asma. Bahkan hanya sifat saja. Maka disebut sifat 20 tadi. Asma'ullah ni kurang mendapat perhatian, portionnya itu. Apalagi uluhiyatullah. Maka itu ada orang belajar sifat 20, tapi dia percaya pada bomo. Percaya pada benda-benda tertentu, bahwa benda itu ada power. Bukan begitu? Percaya kepada cincin tertentu. Okay, percaya kepada ada hari-hari tertentu yang memberi kebaikan ataupun mungkin memberi kesialan, naudzubillah. Percaya kepada adanya kepercayaan orang Cina, misalnya ada Feng Shui. Ada. Orang memahami sifat 20, tapi herannya dalam kehidupan itu banyak benda yang contradict dengan apa yang dipahami. Jadi ini menunjukkan bahawa sebenarnya Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari rahmatullahi alaihi telah meninggalkan. Saya pernah dalam satu seminar di IKIM waktu itu, isunya ialah
isu hangat penyelewengan Asy'ari Muhammad yang Sungai Pencala apa tu, Al-Arqam. Al-Arqam itu akidahnya menyeleweng oleh seorang pembentang atas dia. Lalu saya bawa buku majalah-majalah mereka yang menjelaskan sifat 20 itu. Kalau Anda mengatakan sebab si fulan ini mengatakan bahawa kita di Nusantara ni, yang pertama akidah kita akidah Asy'ariyah kata si fulan ini. Kedua fikih kita, fikih ibadah kita ialah Syafi'iyah, dan yang ketiga akhlaknya ialah Ghazali. Okey, itu ini dicari. Okey. Ada dulu orang pernah mencari. Aku cari mana Ghazali Syafi'i. Okey. Mana Ghazali, mana Syafi'i. Okey. Kita tidak tahu sudah jumpa atau belum. Jadi dalam minda kita ni ada 3. Saya bertanya kepada pembentang atas kerja itu. Kalau Anda mengatakan Abu Hasan Asy'ari tadi kita Asy'ariyah, lalu apa fikih dia? Ibadah dia bagaimana Abu Hasan Asy'ari? Apa akhlak dia? Kalau Syafi'i tadi fikihnya di situ, apa akidah Imam Syafi'i? Saya tanya kepada beliau. Dan apa akhlaknya? Al-Ghazali tadi apa pula akidahnya dan fiqhiyahnya? Saya masih ingat pembentang kerja itu mengatakan kepada yang bertanya nanti kita akan jumpa 4 mata setelah ini. Selalunya dia akan excuse seperti itu. Dan saya bagi tahu ini semuanya tulisan orang-orang Arqam dan mereka menjelaskan sifat 20. Kalau Anda mengatakan mereka sesat, di mana perbezaannya dengan antara kita dengan mereka? Saya dedahkan ketika itu. Lalu saya bawa buku Al-Ibanah an Usulid Diyanah. Anda pernah melihat buku itu? Dia kata iya. Pernahkah Anda membaca ini? Pernahkah Anda mengajarkan kepada orang lain? Nah, kepada yang bertanya, kerana masa kita sangat sempit, so kita akan jumpa lagi insya-Allah, kita akan terangkan setelah itu. Next, the following seminar tu ada di section 16 di UIA. Waktu itu UIA ada di situ. Si fulan ini membentangkan kertas kerja yang sama. Dan saya pun bertanya yang sama. Anda sudah berjanji kepada saya dan saya sudah bagi nombor saya pada Anda untuk menghubungi, sehingga hari ini Anda belum menghubungi saya. Nah, kenapa? Belum ada jawaban. Nah, sekali lagi dia jawabannya seperti itu. Sehinggalah hari ini. Sudah berapa puluh tahun itu. Jadi, memang tidak ada jalan keluar dan ilmu. Jadi, hanya mengikut apa yang sudah biasa. Kenapa tidak mau berubah kepada yang lebih baik? Sementara imam yang kita jadikan kononnya menjadi ikutan kita Abu Hasan Asy'ari, dia sudah kembali kepada akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang sahihah. Nah, sementara kita masih ketika beliau dalam keadaan sebagai seorang yang berfikiran Mu'tazilah. Nah, ini kita stuck di situ dan kita tidak berani untuk membuat satu perubahan kepada yang lebih baik. Itu sajalah yang lebih kurangnya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah subhanaka Allahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.